Nyob zoo os hnub no ces kuv los kom kuv ob tug noob no ua rau kuv mloog na. Koj lub npe hu cas os Tswm? Lub npe hu cas? Xeem dab tsi? Los li tom no, lub npe hu cas me ntxhais? Xeem dab tsi os? Neb puas tau leej ntawd? Los ces ua rau kuv mloog, ua tsis tau mas. ສາຕັ້ງປະເທດທີ່ຍຸ່ມກັນຮຽນຫຼາຍ ໃນປະເທດມີ ຫຼາຍ ຫຼາຍການ ຫຼາຍພາສາ ເຊັ່ນ ພາສາອັງກິດ ພາສາ ຈີນ ຈີນ ພາສາເກົາຫຼີ ພາສາ ຫວຽດ ຫວຽດ ພາສາ ຍີ່ປຸ່ນ ຍີ່ປຸ່ນ ພາສາໄທ ພາສາຝຣັ່ງ. ເຈົ້າຄິດວ່າຮຽນພາສາ ໃດ ໃດທີ່ ດີສຸດ ດີສຸດ? ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ ກໍໃຫ້ລືດູຮະ. ພາສາ ຕັ້ງ ຕັ້ງປະເທດທີ່ຍຸ່ມກັນຮຽນໃນ ໃນປະເທດ ໃນປະເທດ ເຮົາ ເຮົາມີ ຫຼາຍພາສາ ເຊັ່ນ ພາສາອັງກິດ ພາສາ ຈີນ ພາສາເກົາຫຼີ ພາສາຫວຽດ ຫວຽດ ພາສາ ຍີ່ປຸ່ນ ຍີ່ປຸ່ນ ພາສາໄທ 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 ຝຣັ່ງ ພາສາຝຣັ່ງ ພາສາຝຣັ່ງ. ເຈົ້າ ເຈົ້າຄິດວ່າ ຮຽນພາສາ ໃດ ໃດທີ່ ດີສຸດ ດີສຸດ? ໄດ້ໂລຢາ. ໂອເຄ ເຮົາໄປອ່ານໝູໃສ່ອັນນີ້. ໄດ້ເຈນີ້ລະ ລົງມາສູ່ກຸມລົງເທຍ. ອັນຊິນະ ອັນຊິໄດ້ກໍແຄ່ ນີ້ກໍ ມໍສີ່ ປໍສີ່ ປໍສີ່ ປໍ ອໍ ນີ້ລົງມາສູ່ກຸມລົງ ນີ້ລົງມາສູ່ກຸມລົງ. ອັນຊິໄດ້ເຈ ອັນຊິໄດ້ມາກໍແຄ່ ນີ້ຊິໄດ້ກໍມາ ລົງຈະໄປຮະ. ເອົາມາເອົາ ນີ້ລະ ອັນນີ້ຕ້ອງໄດ້ບໍ່ຖືກ. ພາສາ ຕັ້ງ ຕັ້ງປະເທດທີ່ຍຸ່ມ ນິຍົມ ນິຍົມການຮຽນຫຼາຍ ໃນ ໃນປະເທດມີ ເຮົາ ເຮົາມີຫຼາຍ ຫຼາຍ ຫຍໍ້ມາ ພາສາ ເຊັ່ນ ພາສາອັງກິດ ພາສາ ຈີນ ຈີນ ພາສາເກົາຫຼີ ພາສາ ຫວຽດ ຫວຽດ ພາສາຍີ່ປຸ່ນ ຍີ່ປຸ່ນ ພາສາໄທ ໄທ ໄທ ພາສາຝຣັ່ງ ຝຣັ່ງ. ເຈົ້າຄິດວ່າຮຽນພາສາ ໃດ ໃດທີ່ ໃດດີທີ່ສຸດ? ລາວຍັງລາວໄລ່ມາຢູ່ຈຸລະມັນອໍ ລາວມາເອົາໄປ ລາວມາເອົາໄປ. ກໍໂອ້ຍ ລາວຊິຟັງ ລາວກໍລາວຊິສະໄລ ມັນຊິລາວຊິສະໄລ ລາວໄດ້ຊິໄລກໍມາ ສອງ ສອງ ຊະກົງກໍລາວເດ້ ສອງໜຶ່ງສອງ ສອງສອງສີ່ ສອງສາມຫົກ ສອງສີ່ແປດ ສອງຫ້າສິບ ສອງຫົກສິບສອງ ສອງເຈັດສິບສີ່ ເຈັດສອງ ສອງແປດສີ່ຫົກ ສອງເກົ້າສິບແປດ ສີ່ແປດສອງ ສາມໜຶ່ງສາມ ສາມສອງຫົກ ສາມສາມເກົ້າ ສາມສີ່ສິບສອງ ສາມຫ້າສິບຫ້າ ສາມຫົກສິບແປດ ສາມເຈັດຊາວເອັດ ສາມແປດຊາວສີ່ ສາມເກົ້າຊາວເຈັດ ສາມສີ່ແປດສາມສິບ ສີ່ໜຶ່ງສີ່ ສີ່ສອງແປດ ສີ່ສາມສີ່ສອງ ສີ່ສີ່ສິບຫົກ ສີ່ຫ້າສອງ ສີ່ຫົກສອງສີ່ ສີ່ເຈັດຊາວແປດ ສີ່ເຈັດຊາວແປດ ສີ່ແປດສາມສິບສອງ ສີ່ເກົ້າສາມສິບຫົກ ສີ່ເກົ້າສາມສິບຫົກ ສີ່ສີ່ສີ່ສິບ ຫ້າໜຶ່ງຫ້າ ຫ້າສອງສິບ ຫ້າສາມສິບ ຫ້າສາມສິບ ຫ້າຫ້າສິບສອງ ຫ້າຫ້າຊາວຫ້າ ຫ້າຫ້າຊາວຫ້າ ຫ້າຫົກສາມສິບ. 57 345 57 345 58 44 59 44 59 445 59 445 54 50 616 6242 6348 6424 63 65 6424 6537 6637 6742 6848 6954 6460 71 7244 7321 7428 7535 7654 7642 7642 7449 7856 7963 7480 ບັນແປ 818 8246 8321 8321 818 8246 8324 8420 ບໍ່ໄລ່ 8535 8654 8654 8654 8654 8763 818 8246 8324 8434 8540 8648 8756 87 8754 8752 8752 8756 8756 8963 8480 8480 8972 8480 84 84 7 9924 8932 9424 9534 9654 9763 9848 9654 99 9981 9490 ທີນີ້ກໍທີ rủ rong mà, có rủ chị rong là chứ. Rủ rong có thế yên nó được nè. Sao lụa, sao lụa thế lụa đấy. Rủ rong mà chứ, rủ rong thế nung lấy tớ mà. 41 4 428 4342 4446 4524 4472 8482 4981 4940 51 51 34 5542 5537 5737 5844 5945 5450 61 6 632 6348 4246 5316 6376 6742 6864 86 6954 5460 ບໍ່ໄດ້ອ່ະ 71 7 7244 7321 7428 7534 7637 7742 7854 48 7954 4770 81 8 8246 8324 4 83 81 8 8246 8324 8432 8544 8648 8752 8844 8844 689 72 8872 8872 89 89 8972 ມາ 8972 ອ່ະ ຈະກໍໄດ້ 8872 ມາ ບໍ່ຢູ່ແກ່ 8972 80 80 91 992 893 ອ່າ ໃຫ້ດຽວກູຈະຊິໄລ່ອ່ະ 32 9544 9654 9763 9872 9981 94 89 10 ໂອ້ ກໍເລີຍມັນຈົວເກີຢູ່ ຕາລົງ ມັນໄປ ມັນໄປເອົາ ມີຕູ້ກໍມາຊ່ວຍສຽງວະ ມາຊ່ວຍສຽງ Ơ, koj dê, me ntxhais. Kuv muaj 10 xyoos. Muaj 10 xyoos los? No yog kuv tus noob xais, tus tom no yog kuv tus niam ntxawm tus ntxhais na, yog kuv tus niam hluas thiab os. Ces muaj no ces kuv ho pais tos nkawd tuaj nrog peb pw no ces ob leeg nyob tsev ces tos nkawd tuaj nrog peb pw os, ces kuv kom nkawd saib ntawv thiab kuv ho qhia, yeej nkawd tsis laib ces kuv ho qhia rau nkawd thiab no ces nkawd los saib ntawv, nkawd los xam phaj nkawd ob tug kheej. Keej keej heev kuj tsis keej thiab, tab sis kuj keej dog dig thiab na. Ntawv toj siab xwb ces keej no ces twb keej kawg li os, thaum ub peb twb tsis nyiam keej npaum no. Ces mam nyob zoo nej os, bye bye. Ua bye rau lawv mas. Tshaj Koob koj hu tsis muaj tsis ua ces koj twb laib ntawv thiab los laib maj xum ces koj los hu ib zaj pheej rau peb mloog. Tas los? Ces nim koj los hu koj zaj pheej rau peb mloog. Tas los? Neb keej kawg yom. Nej kawm ntawv neb keej luaj. Kuv tsis kom neb hu, kuv tias neb pom ntsoog neb xeem puas laib, neb keej ntawv neb pom ntsoog tias neb xeem laib no. Ces neb tias laib no. Nyob zoo tswm. Yog neb keej ntawv luaj, neb keej pheej luaj, yog neb keej maj xum luaj li neb pom ntsoog tias neb xeem laib. Ntsoog tias neb xeem laib los? Ces xub xub nrog neb os. Nyob zoo na, tsam no twb lig lig tab sis peb tseem tsis tau pw li os, tseem saib ntawv no ces hmo ntuj twb lig lig os, tab sis peb tseem saib ntawv ces peb tseem nyob pw pem lug. Tus no kuv tus txiv ntxawm tus tub tsis tau pw ces nws tseem nyob. Tus niam hluas ces tseem ua paj ntaub thiab ces peb ces tsis muaj neeg pw li os, ces nws pom paj ntaub tas no ces nws tseem noj paj, ces xav luag ces peb tseem luag. Ces ob tug no yog ob tug saib ntawv, ob tug no ces saib ntawv tas laib ntawv tu siab rau. Peb yuav mus pw os, mam nyob zoo nej os, bye bye. Kuv pav plaub tas os ces los mus khaws peb cov ntawv, peb cov ntawv ces pom pw pem lug tej no ces los mus khaws yuav mus pw os. Ces tus niam hluas ntawm no nws nrog kuv pw os, ces kuv tus txiv ntxawm tus tub thiab kuv tus noob xais no nkawd pw ua ke, ces kuv tus niam hluas nws pw nws lub txaj ces peb mus pw na, mam nyob zoo nej os. Bye bye os, mus nrog peb pw ua ke os, yog leej twg tsis muaj chaw pw thiab tseem saib ntawv ces nrog peb pw ua ke os.